Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Takzim yang mulia gurée-gurée banmandum, teungku-teungku sekalian, ureuëng syik lôn tuan banmandum, jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana yang ka maklum, bahwasanya seluruh umat Islam sedunia, bahkan terkhusus di Indonesia, leubeh khusus lom di Aceh, setiap datangnya buleuen Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, seluruh geutanyoe umat Islam merayakan hari kelahirannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila timbul tanda tanya, siapakah sebenarnya Muhammad itu yang oleh geutanyoe setiap datang buleuen tersebut selalu tarayakan hari kelahiran beliau? Maka meunyoe meunan pertanyaan, jawaban leubeh awai neujaweueb lé Allah dalam Al-Qur'an, dalam surat Al-Fatah ayat yang terakhir. Kiban neupeugah lé Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah." Muhammad itu adalah rasulnya Allah, Muhammad itu adalah utusannya Allah. Maka wajar dan maklum oleh geutanyoe selaku umatnya, oleh geutanyoe selaku pengikutnya merayakan hari kelahiran beliau, karena beliau itu adalah utusannya Allah, bukan manusia biasa. Kemudian, geutanyoe nyang hadir uroe nyoe bandum, seluruh umat Islam di Aceh, di Indonesia, bahkan sedunia, dilée atawa jinoe, banmandum geutanyoe adalah merupakan pengikut atawa umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu bagaimana karakter ataupun sikap ataupun ciri-ciri dan tanda-tanda bahwa itu umat Muhammad? Allah juga neupeugah dalam Al-Qur'an dalam surat Al-Fatah, yaitu, "Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar." Karakter ataupun sikapnya umat Muhammad, yang pertama adalah mereka benci tegas terhadap orang kafir. Makanya uroe nyoe cit takalon siat. Geutanyoe nyang ka tapeugah droe teuh selaku pengikutnya Muhammad, geutanyoe nyang ka tapeugah droe teuh selaku umatnya Rasulullah, adakah bak tanyoe tanda dan ciri-cirinya? Yang pertama, itulah benci terhadap ureuëng kafir. Dit na uroe nyoe rasa benci tanyoe keu ureuëng kafir? Dit na uroe nyoe rasa tegas geutanyoe terhadap ureuëng kafir? Walaupun uroe nyoe ka tapeugah droe teuh umat Muhammad, tapi terkadang ada di antara geutanyoe umat Muhammad yang masih membantu akan program-program ureuëng kafir, Teungku meutuah. Teuh program ureuëng kafir uroe nyoe, salah satu program atawa pekerjaan yang dasar jih dari ureuëng kafir uroe nyoe adalah istilahnya bank simpan pinjam. Walau uroe nyoe di Aceh di Bireuen hana lé bank konvensional, tapi uroe nyoe bank jalanan, rentenir mantong meukeubah, utamanya tapeugah di Kabupaten Bireuen. Nyan cok simpan pinjam péng bak rentenir nyan, nyan adalah urusan ureuëng kafir. Nyan adalah program ureuëng nyan. Sehingga uroe nyoe ka dipeulaku lé geutanyoe ureuëng Islam. Meuutang 1 juta, bayeue 1 juta 7, Teungku meutuah. Itu adalah riba. Kullu qardin jara bihi naf'un fahuwa riba. Setiap utang yang pada utang itu mengalir manfaat, walau 1.000 rupiah, nyan adalah geupeunan riba. Nyan program nyan adalah ata ureuëng kafir, tapi uroe nyoe roh ureuëng Islam, roh umat Muhammad nyang peubuet ata nyan, Teungku meutuah. Padahai nyoe takalon teuntang masalah riba cukup ngeri, cukup bahaya. Imam Qatadah neupeugah, "Inna akilar riba yub'atsu yaumal qiyamah majnun." Ureuëng nyang pajoh riba masa lam donya geubangkét lé Allah uroe kiamat, kondisi mereka itu adalah majnun. Peue makna majnun? Gila. Nyoe bahasa tanyoe Aceh gasa bacut. Pungo. donya teungku meutuah, uroe kiamat neubangkét lé Allah Taala dalam kondisi pungo. Alah juga lé Allah dalam Al-Quran, dalam surat Al-Baqarah, Allah neupeugah teuntang bahayanya ureuëng-ureuëng nyang pajoh riba, uroe kiamat singoh neupeugah lé Allah, ureuëng nyan watée geubangkét lé Allah uroe kiamat, "La yaqumuna," tidak berdiri mereka itu, "illa kama yaqumul ladzi yatakhabbathu syaitanu minal mas." Artinya, ureuëng nyang pajoh riba masa lam donya, watée neubangkét lé Allah uroe kiamat, mereka berdiri sebagaimana berdirinya orang yang sedang kemasukan syaitan. Kiban ureuëng isandrong uroe nyoe lam donya, kiban ureuëng teumamong uroe nyoe lam donya, meunan kheueh isandrong ureuëng uroe kiamat, kalaulah lam donya ureuëng nyan geupajoh harta riba teungku meutuah. Maka tanyoe nyang ka tapeugah droe keu umat Muhammad, bék tapeutoe deungon program kafé, bék tapeubuet, itulah yang namanya simpan pinjam. Utang péng seujuta bayeue leubeh bak nyan, nyan bék rôh tanyoe teungku meutuah. Kemudian juga, budaya-budaya kafé uroe nyoe bak geutanyoe ka meurideuh saboh dua. Lagée umpama takalon keutika na ureuëng meuninggai. Ka ramé bak geutanyoe uroe nyoe, teumasok bak geutanyoe di Bireuen juga, ka na istilah jak peuduek papan bunga bak ureuëng meuninggai. Nyan meungadakan papan bunga keutika na ureuëng maté teungku meutuah, pernah lôn baca dalam saboh artikel, itu asal mulanya adalah ata budaya Tionghoa, mereka yang beragama kafé. Nyan ata awaknyan. Tapi uroe nyoe bak ureuëng Islam ka na ata nyan. Seolah-olah meunyoe watée meuninggai mak, meuninggai ayah, hana tapeuduek papan bunga, seakan-akan tanyoe adalah ureuëng biasa, hana jeuet keu meudaleh teungku meutuah. Nyan peuduek papan bunga bak ureuëng meuninggai nyan hana faedah. Malah nyang na abéh péng 300 ribée, nyang na abéh péng 200 ribée tasewa papan bunga, idang papan bunga nyan lam tarek uroe, mulai uroe phon hingga uroe tunjok, sehingga jamé watée geujak bak geutanyoe, geuneuk peudong moto hak droe di hinan, geuneuk peudong Honda hak droe di hinan, hana pat peudong lé kareuna ka idang papan bunga. Tatanyong, peue faedah papan bunga nyoe keu ureuëng maté? Mubacut dan faedah. Bahkan meunyoe lam tulisan artikel bunoe, nyan adalah budaya awak Tionghoa. Uroe nyoe ka na bak ureuëng Islam. Jangankan tapeugah bak gob, bak geutanyoe di Bireuen ka na. Kalaulah papan bunga nyan secara syariat itu boleh dan dianjurkan, watée meuninggai abu tu leubeh. Tapi takalon sithon nyang ka u likot, keutika meuninggai abu tu di Blang Blahdeh, padum krek na papan bunga, meusikrek tan. Jangankan sikrek, meusikhan tan. Itu bertanda bahwa secara syariat tidak dianjurkan. Maka oleh karena demikian, teungku meutuah, nyan ata-ata nyang lagée nyan, ata nyang hana faedah keu ureuëng nyang ka meuninggai, adak hana tamubuet jeuet. Dan bahkan nyan merupakan budaya Tionghoa. Kemudian juga teungku meutuah, kalaulah tapeugah keudroe teuh umat Muhammad beunci keu kafé, yaitu ureuëng-ureuëng kafé uroe nyoe bék that tabantu. Kiban makna bék that tabantu tadukong ureuëng kafé? Keutika daerah geutanyoe na ureuëng meukat, nyang peurtama nyang meukat nyan kafé, nyang keudua nyang meukat nyan ureuëng Islam. Kalaulah tanyoe adalah umat Muhammad, beutôi-beutôi droe umat Muhammad, beulanjalah tameubloe bak ureuëng Islam, bék tameubloe bak ureuëng kafé. Kon han jeuet peugét akad jual beuli ngon kafé, silahkan. Teutapi keutika geutanyoe tapeugét akad jual beuli deungon kafé, keutahuilah setidaknya geutanyoe ka tabantu ureuëng kafé. Awaknyan teukadang dibantu ureuëng kafé nyang laén untuk menghancurkan Islam teungku meutuah. Óh lheueh nyan meunyoe tameubloe bak ureuëng Islam, meuhai siribée teungku, meuhai siribée hana keu masalah. Pakon ureuëng Islam nyang meukat nyang meuhai siribée nyan akhé thon geuboh zakeuet. Nyang keudua, ureuëng meukat nyang Islam dan barang gobnyan meuhai siribée, hana keu masalah. Teukadang beuliau nyan na aneuëk geusaboh dua dalam pesantren, dalam dayah, dalam pendidikan agama. Keutika geutanyoe tabeulanja bak gobnyan tanpa seucara langsong, tanyoe ka tabantu aneuëk gobnyan dalam beulajar ilmu agama. Tapi keutika tabeulanja bak ureuëng kafé teungku meutuah, tanpa tasadari, geutanyoe teulah tabantu ureuëng kafé untuk menghancurkan akan agama Islam. Umat Muhammad geupeugah lé Allah, tanda nyang peurtama, "Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar," mereka adalah sangat benci, tegas terhadap orang-orang kafir. Nyang keudua, tanda dan ciri-ciri umat Muhammad geupeugah lé Allah, "Ruhama'u bainahum," mereka saling kasih sayang antara satu sama lain. Kiban geuyue gaséh sayang geutanyoe sesama umat Muhammad, geutanyoe sesama ureuëng Islam. Meunyoe takalon dalam tafsir na dua. Nyang peurtama gaséh sayang jih adalah bagaikan gaséh sayang sidroe mak keu aneuëk, meunan kheueh tanyoe beugaséh sayang sesama muslim, sesama umat Muhammad. Sehingga juga dalam tafsir geupeugah, gaséh sayang tanyoe sesama muslim, apabila bertemu, berjabatlah tangan. Apabila bertemu, mu'anaqahlah, yaitu berpelukan. Tateukeudi uroe nyoe watée meurumpok sesama muslim hana tamumat jaroe. Teukeudi uroe nyoe meurumpok sesama muslim hana berpelukan, hana mu'anaqah, setidaknya paling kureueng geutanyoe sesama muslim harus saling menjaga, bék saling menyakiti, bék saling menghujat, beusejahtera aib gob bak lisan geutanyoe teungku meutuah. Bék sampai uroe nyoe sesama Islam tamupat, tamuhujat luar biasa. Ulôn nyoe ajang hana treb lé ajang pilkada, ajang politik, teungku meutuah, jaga lisan. Berpolitik silahkan, meupartai silahkan, tetapi tajaga bék sampai ngon gara-gara partai, ngon gara-gara politik, geutanyoe meutamah desya rot tamupat. Bék gadoh jak peugah partai gob hana beres, anggota pulan hana beres, geutanyoe bék lagée toke leumo. Artinya bék gadoh peugah leumo droe tumbon, leumo gob cirét. Silahkan berpolitik kalau memang tujuannya untuk membantu agama Allah. Bék trok tingkat teungku tamuhujat, bék trok tingkat talheueh-lheueh spanduk gob. Nyan meunyoe uroe nyoe tapriek spanduk gob, i gob padub jipeugét spanduk nyan. 500 ribée, keurugoe gob 500 ribée buet geutanyoe. Nyan singoh uroe kiamat teungku ata nyan geutuntut lé Allah. Bék sampai singoh geutanyoe uroe kiamat buet gadoh dijik-dijik spanduk gob di padang mahsyar. Maka oleh karena demikian teungku meutuah, jaga sesama muslim, umat Muhammad harus ruhama bainahum, saling gaséh sayang, bék mencaci, bék meuhujat, bék galak that mupat sesama. Rasulullah neupeuingat geutanyoe, "La yaghtab ba'dukum ba'dan," béklah gata saling mencaci sebahagian akan sebahagian. Han geubri mupat geutanyoe. Pakon? "Fa innal ghibah asyaddu minaz zina," karena upat leubeh bahaya bak zina. Soe bahaya upat deungon zina? Jauh leubeh bahaya upat ketimbang meuzina. Lôn yakin, geutanyoe nyang hadir lam masjid uroe nyoe, hana di antara geutanyoe nyang ka meuzina. Tapi lôn hana yakin, hana di antara geutanyoe nyang hana mupat teungku meutuah. Soe bahaya upat deungon zina? Leubeh that bahaya upat. Peue alasan Rasulullah neupeugah, "Li'anna rajula idza zana wa taba, fayatubullahu alaih." Karena sidroe ureuëng bila jimeuzina lalu jitaubat kepada Allah, Allah neutueng taubat ureuëng meuzina nyan. "Fa innal ghibah," sedangkan upat, "la yughfaru," Allah han geupeuamphon, Allah han geupeumeu'ah desya ureuëng meuupat, "hatta yaghfiru lahu sahibuh," sehingga beujipeumeu'ah lé ureuëng nyang geutanyoe upat. Jaga teungku meutuah lisan geutanyoe, beusejahtera aib ureuëng laén daripada lisan geutanyoe. Itulah makna, sebahagian daripada makna ruhama bainahum, saling gaséh sayang. Malah Rasulullah juga neupeugah dalam hadis beliau, "Man mata taiban minal ghibah, fahuwa akhiru man yadkhulul jannah." Soe mantong meuninggai, iteumé taubat daripada meuupat, uroe kiamat paleng teulat tamong syeuruga. "Wa man mata musirran 'alaiha," soe mantong meuninggai hana jitaubat daripada desya meuupat, "fahuwa awwalu man yadkhulun nar," dialah orang paling awai tamong nuraka. Meuninggai hana tatobat, hana tatobat daripada meuupat, uroe kiamat paleng awai tamong nuraka. Meuninggai tateumé taubat daripada meuupat, paleng teulat tamong syeuruga. Maka, untuk membuktikan gaséh sayang, karena nyan karakter akhlak geutanyoe umat Muhammad, buktikan, walau hana tamumat jaroe watée meurumpok sesama muslim, walau hana mu'anaqah, setidaknya jagalah lisan geutanyoe daripada mengatakan akan kekurangan ureuëng laén dengan bahasanya bék galak that meuupat dan pula bék galak that meufitnah, memfitnah, karena itu tanda dan ciri-ciri umat Muhammad. Kemudian nyang keulhée neupeugah lé Allah, tanda dan ciri-ciri umat Muhammad adalah tarahum rukka'an sujada, engkau lihat mereka itu dalam keadaan rukuk dan sujud, artinya geutanyoe umat Muhammad na seumbahyang. Seumbahyang nyang ka tapeubuet siuroe simalam teungku meutuah limong boh watée, nyan seumbahyang nyan bék meukeudeuh. Teutapi seumbahyang nyang geutanyoe peubuet, usahakan seumbahyang nyan beu di didasari oleh ilmu agama. Karena meunyoe teukeudi hana iéleumé seumayang nyan Teungku meutuah, mardud la tuqbalu, seumayang nyan geutulak, han geutueng lé Allah. Dalam bahasa gatanya geupeugah-peugah lé gurée-gurée, uroe kiamat teungoh Allah neurhom geutanyoe bak muka teuh dengan sembahyang yang pernah tanyoe peubuet, karena sembahyang nyan tidak didasari oleh ilmu agama. Karena sembahyang nyan hana didasari oleh ilmu yang menyangkut dengan sembahyang itu sendiri. Sembahyang nyan Teungku bék tanggap remeh, kon cuma dong rukuk sujud, kon cuma nyan, jauh sangat tentang pembahasan sembahyang. Lhok sembahyang Teungku, lhok. Geutanyoe taseumayang Teungku bék sekedar tatuoh cara seumayang, tetapi beumuphom pula ketika ada masalah dalam seumayang, beutatuoh cok tindakan. Bak istilah ureuëng ba moto, supir moto, bék cuma jeuet geuteugon gas geupeutimang seutir. Watée na teujadi masalah bak moto, beujeuet juga bahagian mesin. Meunan lah cara tanyoe seumayang. Sehingga tanyoe lam seumayang na rukun nyang geuyue peubuet, nyang geuyue baca. Nyan watée tinggai rukun nyan kiban cara tapeulaku. Óh lheueh nyan dalam seumayang nyan na sunat ab'ad, na sunat hai'ah. Watée tinggai sunat ab'ad, sunat hai'ah kiban cara tapeulaku. Nyoe juga di geutanyoe beutapahami, nyoe juga di geutanyoe beutamuphom Teungku meutuah. Óh lheueh nyan sigohlom tatamong dalam seumayang, ada syarat-syarat yang menyangkut dengan seumayang. Kon watée ka bajée putéh, kon watée ka meujubah, kon watée ka kupiah putéh, ka beres seumayang, gohlom teuntée. Jauh perjalanan tentang syarat-syarat seumayang Teungku meutuah. Sehingga lôn peugah, salah saboh di antara syaratnya seumayang, beusuci badan dari hadah rayeuk, beusuci badan daripada hadah ubeut. Suci hadah rayeuk deungon manoe junub nyang beutôi. Suci hadah ubeut deungon cara berwudhu yang benar. Dalam bab wudhu ada syaratnya, dalam bab wudhu ada rukunnya, dalam bab wudhu ada sunnahnya, dalam bab wudhu ada hal yang dapat membatalkan wudhu. Allah neupeugah lam Quran, "Idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Bila gata tanyoe dong seumahyang, rhahlah wajah gata. Artinya, dalam berwudhu ada rukun, yang mana rukun wudhu salah saboh adalah rhah muka. Rukun wudhu enam macam, empat basah, dua kering. Toh nyang kering, tertib dan niat. Toh nyang basah, rhah muka, rhah jaroe sungkée, rhah di bahagian ulée, dan rhah dua gaki hingga dua mata gaki. Dalam bab rhah muka Teungku, nyoe lagée meuah. Dalam bab rhah muka Teungku, ramé that lôn kalon bahwa ureuëng watée geurhah muka hana geuturi muka, toh muka nyang wajéb rhah. Malah meunyoe tatanyong, hana neutueng seumayang, hana neurhah muka, nyan jawaban nyan kadang tinggi, "Peue hana ka eu buta keu bulut muka lôn?" Meunan jawaban. Tapi watée tatanyong, toh batas muka nyang wajéb rhah ka tinggi-tinggi. Pakon? Karena tidak paham, hana mengerti toh batas muka nyang wajéb rhah. Maka geutuléh lam kitab Teungku. Dalam kitab nyang ubit, meunyoe aneuk miet di dayah lah dua ubit Bajuri. Putra geutuléh, "Watsani," yang bermula yang kedua daripada fardu wudu atawa rukun wudu adalah ghuslu jami'il wajhi, geuyue rhah ban seukalian wajah. Étna seukalian wajah nyang geuboh makna dalam kitab, wa hadduhu, dan batas muka tulan secara panyang adalah teumpat timoh ôk dan lahyaini. Rot ateueh batas muka teumpat timoh ôk, rot miyueb batas muka adalah lahyaini. Putra makna lahyaini, uthmaini, dua boh tuleueng, nyang bak tuleueng nyan adalah tumbuhlah gigi sebelah bawah, nyang mukaddamnya meusapat bak keuh, nyang muakharnya berada di bawah telinga. Nyoe tuleueng nyang kreueh nyoe, peurumping meunyoe basa tanyoe. Nyoe ho meusapat bak keuh, meunyoe likot jih nyoe ho u yup keuteupông nyoe. Maka dalam bab nyan juga geutuléh ukeue nyan beuôt teuk, la budda, tidak boleh tidak. Artinya wajéb watée saát tameuwudhu. Meunyoe bahasa kitab geuboh kaedah, ma la yatimmu wajib illa bihi fahuwa wajib. Barang nyang han sempurna wajéb, meunyoe kon ngon barang nyan, maka barang nyan pula wajéb. Putra teuma nyang geupeugah wajéb nyang la budda tersebut. Bak watée rhah muka, wajéb bulut kulét ulée. Artinya, wajéb beubulut ôk blah ateueh. Meunyoe hana bulut ôk nyang blah ateueh kulét ulée nyoe, han abéh bulut kulét muka nyang na blah ateueh. Óh lheueh nyan watée rhah muka wajéb bulut nyoe binéh aneuk punyueng nyoe, kareuna nyoe adalah batas muka kiri kanan. Keumudian watée rhah muka wajéb bulut keueng geupeugah, kareuna dua krek tuleueng nyoe nyoe ho meusapat. Óh lheueh nyan geupeugah lom la budda, watée rhah muka wajéb bulut binéh takue. Pakon? Kareuna meunyoe hana bulut binéh takue nyoe, han abéh bulut batas tuleueng nyang sampi nyoe ho u miyueb punyueng. Uroe nyoe takalon teuk di lapangan Teungku meutuah. Ramé that-that ureuëng tueng seumayang hana beureh. Jangankan tapeugah Mekah, masjid gob, masjid geutanyoe nyoe uroe nyoe. Bah takkan that nyoe na neukalon ureuëng rab Mekah. Lagée nyoe saban. Nyoe binéh nyoe hana geutulot, nyoe keunoe miyueb nyoe hana geutarek. Meunyoe meunan cara tameuwudu, adak beuputéh ôk Teungku meutuah, adak beukaitam talak ubak tasujud. Seucara huköm jih seumayang geutanyoe gohlom geutot, bahkan syarat wudu hana béreh, rukun wudu hana paih, itulah syarat untuk sahnya sembahyang. Maka oleh karenanya, umat Muhammad geupeugah lé Allah, "Tarahum rukkaan sujada," engkau lihat mereka itu dalam keadaan rukuk dan sujud, maknanya na sembahyang, sembahyang nyang tapeubuet nyan beusah, yaitu beukalilah dengan ilmu yang menyangkut dengan sembahyang, mulai daripada syarat dan rukunnya. Kemudian nyang keupeuet, tanda umat Muhammad, "Yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana." Mereka selalu mencari ridha Allah, mereka selalu mencari karunia Allah. Buet demi buet nyang tanyoe peubuet dalam uroe-uroe Teungku meutuah, beuseulalu bak buet nyan menggapai akan ridha Allah. Itu tanda umat Muhammad. Yang terakhir, simahum fi wujuhihim min athari sujud, nampak pada wajah mereka itu bekasan sujud. Makna nampak pada wajah mereka itu bekasan sujud, walaisal murad, geupeugah lam kitab, bukanlah yang dimaksudkan itu adalah hitam yang ada pada jidatnya. Akan tetapi, bahwasanya makna nampak pada wajah geutanyoe bekasan sujud, dalam siuroe-uroe geutanyoe tamudeb hi ureuëng na sujud, hi ureuëng nyang na seumbahyang, bukanlah itam nyang na bak dhoe. Pakon? Karena itam bak dhoe nyan boleh jadi memang karena sujud geutanyoe nyang teumon dan rajin geutanyoe dalam sujud, dan boleh jadi itam nyang na bak dhoe nyan adalah ata taupayakan, ata tausaha sehingga na itam bak dhoe. Rasulullah geupeugah dalam hadis bahwasanya lôn sangat benci, sangat beungéh lôn kepada sidroe ureuëng agam, idza raaitu, apabila lôn kalon di antara baina ainaihi, di antara dua matanya, athara sujud, ada bekasan sujud. Rasulullah hana galak geuh geukalon ureuëng nyang bak di antara dua mata ureuëng nyan na bekasan sujud. Kalau memang nyan ikhlas karena sembahyang, hana masalah. Nyang bék sampai taupayakan, sampai tausahakan, sampai beuitam dhoe Teungku meutuah. Karena makna ayat Allah, nampak pada wajah mereka itu bekasan sujud, kon itam bak dhoe, tetapi tingkah laku geutanyoe siuroe-uroe menampakkan bahwa tanyoe ureuëng nyang na seumbahyang. Artinya, buet hareuem, buet keuji han takeureujakan. Inilah merupakan limong boh tanda dan ciri-ciri geutanyoe selaku umat Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام قولا من رب رحيم. اللهم اغفر للمسلمين. muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un.